Ako po ay mapanakit. Mananakit ka talaga eh. Ah? Ako po, aray ko. Mapanakit talaga siya. Oh. Ako po, si Adika. Aray ko, mapanakit. Aray. Oh, tawag mo papa. Papa, aray. Sini ka papa. Hi vlog. Aray ko, mapanakit talaga tong Anika. Harap ka dito. Katingin dyan kasi hindi ka na naman magsasalita pag nakaharap ka sa camera. Ako po si Anika Lilis. Ayan talaga. Bulaga. Quack. Quack. Ako po Ako po, aray, mapanakit. Ako po, si Anikang mapanakit. Wek. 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 Hi. Ikaw ba't ka na mamalo? Wek. Wek. Aray ko. Nika. Wek. Gulat ka? Wek. Wek. Aray ko. Aray. Mapanakit talaga itong batang to. Bye-bye.